Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haoreiwui kathar episode hili welcome sāluishitda leiya. Kala chimang chila ajava Tangkhul shanao saikorali Happy International Women's Day wish sāda leiya. Aja hi International Women's Day apong teiteidali mayonda leira. Chieina ishi Tangkhul shanao hupalila ithum saikorana aja zimiksho hi ringphāmeilu kaji hi wish sāda leiya. Aja ithumna ringphālāk kahai chānphai akha sāngarumluishit khavai sāsa. International Women's Day hili base sālaga ithum Tangkhul shanaobing, ithum mang machila ayarli ithum hi kathāda okthuingarumda lei, ayar eina ithum hi kathāda ngarumda lei, kathāda ngateida lei, opportunities hi kathāda leimeimeida lei, ithum Tangkhulnaobing potential kathā leikhala chi, matailāk eina shanaobing hi kathāmeili chi ithum chānphai sāngarum khavai sāra. Chieina aja ithum chānphai kasā hili ithumna mathāmeida theikhuipai khavai, kala kashok kazang hi ithum matheirang kajibingla mathāmeida theikhavai, kala lungsanglāk eina chānphai sāpaimei khavai da special sālāk kahai guest khani rāngarummihaida leiya. Anili introduce sāmilaga welcome sākhuida ithum chānphai sāngarum khavai sāsa. Rimeikapta ina Kuiramva Leiya Phinao Ningshenli introduce sāmingaida lei. A hi arui arui MAC Cosmetics wui Head of Artistry India wui otpam hili kaka akha sālaga pamda khaleina. Ithum Tangkhulnaobing vangva khayākalāk eina zatda khaleiva akha sāda ringphāya, ningshiya. Chieina Kuiramva Leiya Phinao Ningshen, ningshi kachangkhat eina nawui atam kasak chungkha leisālala show hili rāzangmi vang ningshihaira. Kala kakhane sāda Kuiramva Chansa Chihui, a hi arui arui AVP, Assistant Vice President of HSBC, kateina makathei leisākha hi Hong Kong, Shanghai, khikhala? Banking Corporation. Banking Corporation, yeah. Chiwui otpam ala kahaka akha Tangkhulnaoli hānglu jiakha ani hi Tangkhulnao chiakha maleilemra, anina post singda khalei hi. Matailāk eina chieina shanao akha sāda hi akha post singda khalei theilaga ringphāya, ningshiya. Chieina Kuiramva Chansa Chihui nalila ningshi kachangkhat haira. Nawui atam kasak kachungkha leisālala show hili rāzangkhamiwui vang. Ara ishi kathum chānphai hi mangā zatvā khavai sāsa. Ina athang haophokli teomeikha hāngkahai thāda, aja chānphai sākhangai hi ithum Tangkhulnaobing hi outside world eina kathāda okthuingarumda leikhala yang kaji hi International Women's Day hili base sālaga chānphai hi sāngarumkhangai kasāna. Chieina arui ina rimeikapta Achon Leiyali khangahān sāhaoga. Ithum Tangkhulnaobing hi mi kachungkhanava conservative sālāk kahai society akha sāda khuida leiya. Kala chimang machila ithum aruihon okthuida khalei hili kaikhanava competitive sālāk kahai world hili lam thālāk eina example nani sāda vāzangla vāzangshapda leiya. Ithum Tangkhulnaowui potentials la kachungkha leipapamda leiya. Kha kaikhanava ai kachung ithum potential hila harness masāthuida shivamda lei, ithum resources la shimānkhaila theida lei, kachungkha phaningda lei. And nawui experience nana ot sārākahaiwui hili ithum Tangkhulnaobing arui arui hi context hili kathāda leilido, kathāda leileido, ayar eina compare sā katharan kaji chi rimeikapta khikha share sāmilu. Laga ithum chānphai mangāvā khavai sāsa. Sāsa. Aja view sāda khalei katongali Happy International Women's Day. Special sālāk kahai zimiksho akhana ithum shanaobingwui vangva, kala Sorinthan nala ningshi kachangkhat eina platform lila, ila include sākhami vang. Shanao akha sāda i ot kasā kasāngkha sāhaira, zingkum 16 kākahaina, okay, rilāk eina ot sāphoka. Hiran kha ot sārākahai hili ina ot sāphok thatharwui eina arui compare sākhava ishi Tangkhulnao hi mangāva vālāk haira kaji hāngngaiya. Ina ot sāphok thathar atam hili ithum thāda ila, I started from the scratch. Otpam hi ishiwui US based company na, chili thāda makeup artist eina ot sāphok hi, thāda ground level eina sāphokna. Chi atam chili, i rākazang atam hilila Tangkhulnao khipākhala masāsāpapamna, kala thāda any international company kateilila kha thāda Tangkhulnaona, oh, manager sāi ji, or thāda regional manager sāi ji, or thāda national level eina head sāda lei, hithāda lei ji hi pao chiakha kashāla malei, katheila matheipapamna. Kha chi atamwui eina ara compare sākhava, private sector runo, government sector runo, or thāda academically runo, successful sākahai shanao tarākha pamda lei metro cities li, chieina thāda ithumwui Tangkhulnao mangā khavā hila theilaga ringphā kachangkhatna. Chānsāna lang zangpaira. Okay. Ningshihaira, Achon Leiya, nana nawui experience zangkha teomeikha, yes, arui rāshungda, ina arui akha add sāngasakngailākda lei. Arui arui general sālāk eina teomeikha hāngkahaida nawui jiakha ara ina specific sāmeida hāngngai, shanaobing hi. Ishi Tangkhul shanaobing hi, arui arui modern world hili, ithum kathāda leili do kajipa hi nawui theikakhui, ot kasāmang machila, ithumwui level, ithumwui standard hi, Tangkhul shanaobing hi kathāda leili do nawui theikakhuili chila, add kha sāmithālāklu laga ina chonchān sāli ngarāsāke. Ili hānglu jiakha Tangkhul shanaobing hi standard va high sāshunhaira dai. Ina kasāngkharei, i aruirui Delhi base sādalei, but iwui, because of my job, I travel the world, the India lila north, south, east va hithāda travel sāsāra, iwui otpamva hina region akhamang maningla India katongawui singda khalei sāhaokida, chieina da India lila koila kazat, ayarlila kazat kathei hi, hili zatung zavāli samkaphang hila ngasotnaobing, shanaoruna iwui colleagues bing or iwui thāda Tangkhulnao colleagues bing kala apong, otpam ngateitei sāda khalei shanao ina ishi Tangkhulnao come across sākasā hi standard hi high sālāk haira wo. Chieina, okay, kashungmei kharei china shānkhuingai, ina standard high sā jiakhava, thāda shanmai chonvai mang eina khangavai chilila maningmana, yang thāda standard high sā chili manlāk eina kazat chili khang maningmana khava, the way we live, ithumwui living lifestyle va hi yang, ina thāda iwui ot sāphok thathar, plus ina ringphok tha city li ringphok thathar eina compare sāluiakhava again, ithum first thāda ayar shok thathar atamli shim kakapam, kaokathui, okathuilila reisang mamānhaira, of course, travel kasā, commute kasā, mode of communication plus living lifestyle ithumna rent eina okthuida khalei hili kapam hi ya. Hi pharā eina kachungkha pamser, aruila pharā eina kachungkha pamser fe, kha shim leila pamei chi hi matheilāk sāmana, ya. Thāda I own apartment, i apartment lei, i villa lei, i shim lei, chi own kasā matheisāmana. Ara standard high sāmeira, chuimei kharāira chi hi, ara hili Tangkhul shanaobingla shim ngavāngaroklaga, chichāng shim losangshapla pamda khalei la tarākha theilei ya. Chieina chi, okay, kaina yangkha standard hi da kashungmei kharlei chi hi ithumwui ot kasā mangli promotion samphanglaga, reisangpa mang maningla kha chiwui impact chiwui athei heitheipa chi, lilaga ithumwui kharing kharakli reisang ngasaklei society lila, kala chichā khalattawui thāda lifestyle lila kha development chi tarākha, the, okay, improvement, achievement chi tarākha leilei chi, chi kainala shānkhui. Okay. Okay. Ningshira chonleiya, ya, ithum Tangkhulnaobing hi exposure hi chungmeida samphang mamānlaga ithum Tangkhul shanaobingla, mayarnaona masākhararla shanaona kachungkha sāda khalei thādala theilākda lei. Chieina arui nana theikakhui observation share kasā chili, ithumna matheikhui, mashākhui kachungkhala theikhui shākhui lei. Ningshi ina ungra sāluiakha ina ara achon chānsāli khangahān sāngaida leiya. Arui achonleiyana teomeikha mention sāhaira kha nawui theikhuili ishi Tangkhulnaobing hi, ya, athang teomeikhala hāngkha arui arui modern world hili ithumwui Tangkhul shanaobingwui level hi kali zatda lei nawui theikhui athishurda, be it ithumwui apam hili ranu or ayarli ranu kha machālāk eina ithum shanaobing hi khiwui apongli standard hi chuimeida or value leimeida okthuida ithum society lila contribution hi kathāda leikhala yang or ayar ngaleili pamda khalei ayarwui shanaobing, ithum community makni shanaobing eina compare sā chitharan ithum shanaobing hi kali kathāda zatda lei do nawui theikakhui kha share sāmilu. Okay, rimeikapta Sorinthanli ningshinaiye. Tangkhulnao khani kachungkha khaleiwui lunglila, ithālila, show hili invite sākhami vang, chimang maningla, achonli aling soda chānphei da sākhavai opportunity samkaphang hi ningshinaiye. Achonli ana kahāng thāda, chili ngasunkhuilaga hāngsei jiakha Tangkhulnao or shanao ithum hi mangāvālāk haira da khuiye, mangāvālāk eina zatda lei da khuira, kala chilila mangāvāmeikhar fei da khuiye. Okay. Thoda akhali or achālakha atam akhaliva shanao jiakha thāda kitchen li kapam chang, laga kashak kazā khangalā, sheba kasāla, thāda luiwatnao, yāmguinao, pāngthemnao sālaga chili thangthangwui ngalang chi kupsanglaga chi thāda leisai atam akhali chang. Kha business chi sālala, ava ngarābingna sopkainao eina, hanshirainao phunglaga, shim shimli zanglaga yorzat kasā chi thāda leisai. Kahāng thāda government sector lila paiye, private sector lila paiye, ithumwui pāng mareng tharā hina shānshaplaga leikasā thotna kha, aruihon thot hili, ina hi kahāng eina nathumna lamya sāra da khuiye. Tangkhulnao shanaobingna shimkhur akhali, thāda backbone kasāda, chang, kala avā akha thāda, avā akhawui role khuilaga, chinaongarā shimkhur avāvali khanganao, or kala chimang maningla chinaongarābingwui naongarā lengtangdala tāshunglaga yangsangkhami, shimlui mathuisangkhami, hikathāda hi kachungkha leipapamhaira. Da hi thotnarei kasang hili ithumla chili ngasunkhui khavai hotnalaga mangā zatda lei kaji hinala saina khangasāya. Kala hi kachi eina rākhala jiakha, ili hānglu jiakha education eina kharāna da hāngra. Khiwui eina khala jiakha education hi promote sāmi mamān, chiwui impact chi leimamānlaga ithumla mangā chi khuimamān, achālakhava shanaobingna lairik katam jiakha kapithei, pāthei akha kupaisai chang, laga aruiva ithumwui education hi theisang mamānhaokida, sports ranu, medical field li ranu, or teaching field li ranu, shanaobingna mavāzangmana, Tangkhulna mavāzangmana kaji hiya maleithura. Da ithum city li ngashanvālaga, Honda shimli kapamliva, city li kapamla kachungkha leipapamei population chang, city, metropolitan city li pamda khalei katonga hi. Field kachivali ithumwui Tangkhulli thāda ngasansak eina hāng, Tangkhulna mavākapai apam maleimana kaji thāda, china hāngda khaleiva ithum mi mangā vāda lei, mangā khuida lei kajina chang. Chieina area field katongli yangvāakha mavāzangmana, mavāpaimana kaji hi maleithukida ina kathei thākha mangā vālāk eina thāda zatda lei, mangā khuida lei, kala okathuiwui chili kakashung, okathuina kathāda machukda lei, okathuina kathāda zatnada lei kajili upgrade sāngaroklaga, update sāngaroklaga, area katonga eina thāda positive sālāk eina mangā khuida lei kaji iva chi shānkhui. Okay. Ningshihaira, ya, khamathā pao hi shāmamānlaga International Women's Day wui chānphai kasā hi machushok mamānda leida shānkhuida lei, ringphai. Achon ina nali ngahān shānluihaoga. Ithum hi athangda na mention kasāli, Tangkhul shanao hi ithumwui ngalei, imaram mangli maningla, ayar ngaleila kachungkha pamzatda khalei thāda theiya, matailāk metropolitan cities bingli ot sāzatda khalei kachungkha leiya, ithum shimkhurli yangkasangla kachungkha leipapamei, kaja khalattawui vang mang maningla apāngarā or kateili lairik tamsākha, sacrifice sākha shanaobing ot sāthuihaila kachungkha leipapamei, chimang maningla government sector la kachungkha kazangla theipapamda lei. Ara ithum atam hina ngachei leihaokida postmodern era hili, fast changing world hili, ithum shanaobing hi, ya, kachunga hi shanaobing hi ithum Tangkhullila phasangda lei, kaikha ayarlila phashokda lei, ara ithum society na machukda khalei, society opinion akhanava ithum Tangkhul shanaobing hi ayarli shokhai chitharan, ithum Tangkhulnaona kaji, Tangkhul identity, Tangkhul roots hi compromise sāhaola kaji question sāngarokda lei. Ara Tangkhulna ishi ithum Tangkhul shanaobingli leishinaokida, Tangkhul sāngasakngaishon kaji, kala ithumwui roots chi, ithum identity chi mashimānsakhangai, i Tangkhulnao kho chi anywhere kaji. Example akha sāda ithum Tangkhul shanaobing hi graduation day jihaosa, college kakābing hi sari ngavaingaimei hai thāda theiya kachunga hi. Achongkhom khangavai ithumwui seichang kashang kathāla khikhala khangavai hi pak matheina, kum akhali akha khani mi akha khani thei kachungcha sari ngavai kathum flaunt sāi. Thāda miwuili vākazangli kurti khangavaili, thāda mai ithumwui chiakha ngavai kapai maleisāpai kha, miwui observation li kachunga observation li ithum Tangkhul shanaobing compromise sākahaila, ithum yurli, ithum Tangkhulli maleishithuila kaji question kasā khalei kahaina. Chieina ithumwui shanaobing hi hikathā fast changing world hili khi sālaga kathāda ayar ngaleili ot sāzatlala, ithum Tangkhulli leishichingda kathāda ot sāvāpaira do, akha kajila ayar ngaleili zatlala Tangkhul identity tag along sāpaishonra do kaji chi katheikhuingai nawui observation, nawui opinion. Okay. Topic hi exciting sālāklei. Aruina na kahāng thāda ayarli phuthuivākahai jiakha, ithum yo shivamna yang kajila tarā hāngvāpammeimei. Tangkhulwui ameina phāmeithuiya, ithumla. Tangkhulwui nani chili mashungkahaina. Kha ayarli phuthui chi sālala, ya, pheida hiva katonga hi thei chi hi ina generalize eina thāda conclusion va mamirarmara kha thāsālala, ina khamathā kathei kathā khala jiakha hili, arui occasion tarākha ngavai chang zingkum kachida, the Freshers Meet chili, katamnaobing celebrate sā, sāda church wuili laga yolabingli celebrate sāleiwo. Chieina ayarli chi shimānli maningla yola kaji hi, ithum hi shimānli yola hi shā jidalei yang kha city lila chi celebrate sāya. Chieina thāda phuthuihai sālala, ayar ngalā phuthuihai sālala, ithumwui community hi still so included and evolve, khikhala connected sālāk eina leiya kaji hi hāngngaiya. Kha akha khani thāda kateokha kathāda hānglu to family wui, or thāda mi miwui athishurda leidala kaikaiva, chichāwui roots li nganingtitlaga khaleila leithei kaji kha kaikaiva, kateokha open makasā or outgoing makasā, yaruili khuinakahai makachi hiva, ishi yorlala mayorla sālala, chi leipapam chila ina Tangkhulnaoli fuvā ngasengseng sālala, yaruili chākha makazat, chithā leipapam chila kha, thāda ina ringphālāk kahai akha kathei chi hithāda ayarli leisālala metro city li khalei chi shim away from home, hala thāda yorlawui zimiksho leilaga celebrate kasā zimiksho occasion leichinga chi hi chi thāda makatheibingli hāngngaiya. Yeah, yeah. Ningshi Arjun, arui chili yorla mang machila, ithum Tangkhulnao shanaobing hi, anywhere they go, thāda ithum, ara matailāk eina khanuithot shanaobing, nuikhameibing. Ara naniya, shingpānaola naniya Tangkhul sāpapamda khaleina, chieina ringphānākahaina jiva chi. Thikla, ayarli, chānjur kateili mafapā vang ringphānākahaina, ningshinākahaina. Chieina, athum khanuithot mafathuirang kajibing chili hāngngaina example sāda yang. Kha hi shimkhurwui pāmang machila. Ithum Tangkhulnao akha sāda ara, yes, ina hi khiwuivang hāngkhala chila ayarli shok chitharan, ayar ngaleiwui zatkhanāva chili, shurthuihai, laga ithum Tangkhul ramli khung chitharan, ishi Tangkhulnao hi lawai tanai ve, example sāda, mahaksangra sanglāk thulaga, hi kajiwui katheiva chila, ayarli shokkha teokha exposure samphanghai chitharan, ithum ngaleili maleishilui chi khalei chi. Chieina, piece of advice, piece of suggestion, ithum khanuithotbing, shanaobing hili. Ai, hi, naniwui thāda, Tangkhul ngaleili leishichingpai khavai, Tangkhulnaoli leishichingpai. Teomakha share sāmilei na, chonla ya nana chi add kha sāmila golo. I, athang nana, sari maramli hāngyang chili, add sāsangkahaina. Ithumla khangalānao sā city li, because, you know, thāda city li pam ningyāngwui apam sāhaokida, thāda, sari ngavaikhangai, lehenga ngavaikhangai kajiwui excitement mangavaika masuithu kida, mangavaikha masui ot sāhaokida, chonchon sāhaokida thāda ngavaikhangai excitement chi khaleina. Plus, India hiva Bollywood na influence sālāk kahai country akhana ya, chili thāda, phāphāo actor, actresses bingna sangda khalei, shanmai chonmai hila kachungkha thāda, Indian attire, saris, lehenga bing hi, china athumli theilaga influence sā tarākha leila sangngai thai chi, excite kasāna ya, kha hi katonga vangla da mayāra da, shitsanga. Ngavaingailaga excite sāngai, flaunt sā china, but at the end of the day, iwui vangva iwui kashan chi leishimeithui, iwui changkhom leishimeithui. Yeah. Yeah? Yeah. China, at the end of the day, we always come back to our roots. Chipa china, excite kasā chi mirin hi, iwui mirin lāk, i mirin sari ngavailākra machina hi, ina kahāng hi, shanao katonga vangla da mayāsāra da phaninga. Da kayākha excite sāsālala at the end of the day, iwui kashan, iwui changkhom chili thāda, chi leishimeithui, chili, okay, we always come back to that, chi, yeah, hāngngai. Ringphai. Laga nawui second point akha, arui last li khangahān pa chi khi lei to. Ithum Tangkhul ram hili, kathāda Tangkhulnao hili leishichingsi do. Oh, yes. Ha, ithumwui Tangkhul ram hila ara develop sākahai state or community la society la maningthumo, still developing ya, reisangmanda khalei sāhaida, ayar ngaleili kapam hi, reikasang katheilaga shimli ungkha, for example, thāda ishim hi, ithum hili kapam atamli, anything I want, I get it in a minute or I get it in 3 minutes, ya, thāda few seconds wui, a few minutes wui alungli samphanga jila, if I order Zepto or Big Basket or Blinkit, thāda ngalang lang samphanga jila. Marakhali ithum shimkhung chitharanla, chiwui accessibility chi maleithu kida, thāda frustrate kasā, like, oh, arui reikasang vātfe kaji hila, ya, thāda kaphaning vai, or apong kateiteida hiva, thāda, iva fast city li okthuihaokida kathak kathak, ya, arui arui kaji hi ningchānga, chieina shim ungkha chipa chi ila teokha struggle sāi, akha akha darkar sālala, phālaga atam zang ngarailaga kasā chi, chākha masāranmada ya. Kha, thāda chiva thāda lifestyle wui apongli na kha apong kateina, chikhava ishi Tangkhulnao shanaobinglila, thāda ina hāngkhangai akhanava, ithumwui backward kasāva leishon fare ya, arui hi develop sāda khaleina da, developing society sāhaokida, reisangki kaji hi, atamla zangkar fare ya, mai athang hāngkahai thāda 10 years ago eina compare sākhava mangāvānaira Tangkhul shanaobing, ayarli okthuida khalei hi thāda base eina ot sāphok sā chi aruiva thāda regional manager or thāda, national level thāda position runu hakmeikhar khameili ot sālei khalei, academic apongli runu yang, thāda achievement tarākha khalei theithei. Kha aruiva shim ungkhung tharan thāda khangazan chiva theishon sāra chieina khangazanpa chili, machila, khangazanpa chili, how can I help chipa chi thāda machuk sāngai, how can I help the society li ina kathāda, what can I give back? Mamnashilakha, what can I contribute chipa chi thāda machuk sāngai. Yeah. Ningshi, point mathālāk eina, heavy sālāk eina vākupsangmira chonla ya, arui chi, mi katongawui ningli chi zangsi chiva. Shanao mang maningla mayarnaola chi zangsi chiva yang, how can I contribute to my society chipa chi, chi important sālākle ningshire. Ina chon chānsaila arui chili relate kasā chi teomeikha ngahānngaida leiye. Arui ithum ayarli kapambing mangli ithumwui hili, hidramli pamda khaleibing hila zanglagala share sāngasakngai chi sāna, mathālāk ithumwui khanuithot shanaobing hi mi kateiwui culture li ningchāng thuikahai, adapt sāthuikahai kachungkha thei jine. Chihaokida example sāda, ithumna ngazekshon, matuingarokshon chi lei jine. Ithum Korean culture li chungkha ina shurthuire, Japanese culture li ya. Tangkhulnaoli theiki chi, theiranbing matheila Korean li theimeithuikahai chungkha leithuire. Ithum hi example sāda shanaobing, ya, aja shanaowui zimiksho sāi shanaoli base sākhangazek haosa kha, mayarnaola zang ek zangva kha shanaobingli jihaosa. Example sāda ithum kachao kharam tui hi mamatuithei chungphok haira ara. Tangkhul tui malaiphokda khalei. Or ayarli pamthuihaida ara hili ungkha Tangkhul tuila mamatuingaila shepshi tui eina khararchan sāngarok kahai kha leire. Meitei tampakli kapambing Tangkhul eina Tangkhul sengseng sāla Tangkhul tui eina mangazekla Meitei tui eina ngazekthuire. Da ithumli thāda aruihon fast changing world hili, ithumwui roots, ithum identity hi teomeida ngachei thāda thei ji. Chieina hikathā hi compromise masāla, ishi shanaobing hi Tangkhulnao sāda kathāda okthuichingpaira do, kala shanaobing hiwui manga eina ithumwui identity hi kathāda promote sāsi do, preserve sāsi do, athang kahāng thāda ithum graduation day li jihaosa, ya, any event li jihaosa, achon thang Madam Zuringlana ana khikhala award, national award akha khuili ana Tangkhul shanao sari shanvai peizakhare ngavai kakhavai chi, amang nik sāla ngatei hāng kathei chi, kayākha mathā. Da chikathā chi example chi khuingasakngai chi sāna ya, hikathā platform chili ithumna expose, mathālāk hi shanaobingna exposure hi khami eina ithum theimei chi thāda thei jila. Kha aruihon shanaonao shanaobing kaikha, kashan mangvai theimanei da china, thāda, khayākakā thāda, aiya, chi khipā ngavai hira ya, khipā ngavai hira ya, kaji kathāwui comfortable masāmanei chi sāthuihaila chungkha leila chieina, nathumwui theikakhuili, ithum fast changing world hili successful sākhavai, ithum ot chakchangda sāsālala, na hi Tangkhulnaonei kaji mamalaipai khavai, kala ithumli, kathāda society li contribute sāpaira do chi chi, nawui theikhuilaga share sāmilu. Da hiva hiva. Kathāda mi akhana control sāchang akhawui mirin chi ma, kha, kahāng thāla perspective lam teng work sāhaokida. Yes. Kha khamathā chiliva admire kasā phāya, tamkakhui shikakhui chi phāya chang. Arui ithumna Korean wui da kasing thāla. Korean bingva skin care sālāka apong akhali. Kashak kazā diet athumva, athumwui beauty products hi mathālāka da. Chikathā shikakhui, yangkakhui chi kakai maleimana da khuiya chang. Right, kala right. Chithāhaokida, china ithumwui roots, ithumwui identity malaihaowa kajipa maningmana kala china, that doesn't change anything yang. Chiakha kala sari da ithum ngazekla chili ina chonli aling solaga point akha hāngsangkahainava. Ithumva, ithumwui Tangkhul kashan kala kachonpa chi ngavaiki kaji atam occasion samphang shonhaowa mo, china ara sari kathā hi masālākrangthuida, kathālāk khala yang, yanglaga, colleague akhana khangavai chi theilaga, ava tāsak eina ngavai vāhaowa chithāda ngavaikhui yangngai vāda, okay, occasion akha samphang chieina, event nao akhali ngavaikhui yangngai, da chikathā chiva leisālapai da khuiya. Yeah. Kha iwui theikakhui langlu jiakha, ithumna roots, ithumwui identity, ithumwui angayung hi, ithumwui ngashan hi, kachili kahāng khalei, kacheng kharakli jiakha, kongsang kasang mang china chang, kongsang khangachā chimangna, or ithumna kashan kashei chimangna, kachon khangavai chi, chimang china mashapmana chili, chimangli ngashan khamayon maningmana da hāngra, iwui theikakhuiliva. Ithumna achālakhava, thāda Tangkhul shanaobingliva, athumli khamaho hila yur ngatei ngateida leisai chang, sheba sākathei, khayā shikathei, ngahān kathei chili machānsai ara, ithum khanuithotbing hili, kathāda ngachānpaira, ithumna kathāda ngashan hi khamayon mang maningla, kathāda ngaransangmishi, kajiva ina yangngaiya. Chi ara ithumna kayākha chuiya sālapai, na kayākha mangā khuiya sālapai, kachuiya apamli kapamai sālapai, kha ithumwui kachangkhat angayung chiya, kachili khalei jiakha ithumwui khararnaoli khararnao kasā chang, ava avā, yeah, amei achon horanli kaho, kala ithumwui chānhan lāhanli, kala khamataiya pava, atam, apam apai hi theilaga, ithumwui kharing kharaklila, kashan kachonlila, ngasharlāk eina, thangmeilāk eina kharingva hi, hithāda hāngngai, chang sāngai. Yeah, yeah. Ningshiya, achon aruili, yes. Ishiwui matailāk eina shanvai chonvai pali teokha vākahai thai, firstly, shongli hāngchi kahaina kha, okay, khamataiya kahāng thāda, ithum ngashan aruili mingpho, horan, khayākashi chi matailāka. Arui ayar ngaleili kachunga shokhai chitharan, or even hilila nei, ameili amei makachi, achonli achon makachi, hi kachungkha khalei thāda theiya, aming eina hothuikahai yang, ithumwuili chi mathālāk kahai akhana da khui. Da arui ishi shanaobing hi ayarli pamthuikahai kachungkha cha, chithāda zatthuikahai leiya. Arui ishi shanaobingwuili, ara culture hi ithumla mashimānda leimana, ithumla leishichingda lei china nina teomei yaruibingli clarify sāmimānda khalei chiwui vang ringphai. Arui achon Chansānali ngahānshan, akha ngahānshangaida lei, ishi Tangkhul shanaobing hi, athang achon leiya naninla teomei khala hāngngaira kahāngva kha, matailāk eina financial stability. Financial stability hili teomeikha ungngai, ithum Tangkhul shanao hi conservative sālāk kahai, patriarchal society li okthuirāhaokida shanaobingwui struggle chila ngatei leira. Ithumna matheikhavāla kachungkha leileira kha aruihon thot hili. Shanao akha sāda financially stable kasā hi kayākha important sādo. Kala kathākhava financially stable sāpaira do chi nanla kha share sāmithaolu. Okay. Financial stability kaji tharan ithumwui first, thāda ningli rākazang hi long term security vang sārna. Thāda chotda maokthuingai ithum ojang zatvākida khalei, kala okthuida khaleili. Chiwui vang eina ithum arui ngaran kapai ngaran sanglaga, hotnā kapai hotnālaga, ithum mirin pheikārkhui khavai. Chi apong akhana, khiwui vang eina financial stability hi darkar sāhaole jiakha, iwui theikhuili financial stability khalatta ngarin kahai chitharan, kala khangarinwui mirinli okthui chitharan ithum hi yuikashi lapaiya, khāngkatā lapaiya, namkatā lapaiya, ngakhunkatā lapaiya, yangkashi, khangma kathā hi maleimara da khuiya iva. Khiwui vang khala jiakha ngarinhaokida, ningla hakmayao, mila mitheimei, mila mingaimayaowa. Makhangarin chitharanliva yuishiyao, namtāngaiyao, ngakhuntāngaiyao, jihaokida chang. Chieina khalatta ngarinhaiakha ithumwui society mang maningla, ithumwui church wui apong ranu, every activities or ithumwui lifestyle li ranu katongli upgrade sālaga, improve sālaga khalei chi financial stability na kharāna. Kala chimang maningla, ithumwui lan hi, lansin hi makannāmana da mahāngpaimana, ithumwui important sānaiya, kannānaiya, ot kateo kahak ranu, ithum katong hi, ithum mi katong hi lan hi darkar sāya, lan hi darkar sāsera, darkar masāmana chi maleimana, important sāya, hi area akha hi ithumna haklāk eina, saklāk eina khuiki kaji area akhana ya chi. Kala chimang maningla, ithumna hi kathāda rāra financial stability sāakha ithum hotkhanā, hotkhanā hi darkar sāya. Ina iwui experience eina, iwui theikhui eina, kala ina hāngshon kaji akha leiya, thāda hotkhanā eina, thāda Varivarāwui lumashan khami hiva chang, thāda hand in hand zatda ya niva, thāda ngaraichāda darkar sāya, ila iwui kashap chi hotnā phalungra, Varivarālila khamachon chi po phalungra kaji chang, chithāhaiakhava ithumwui mangā khuipaimeiya, namangla ot masāpaimana chila chang, ithum hotkhanā mang chila da, ithumwui miyur hiva hotkhanāwui miyur lāka, kala Varivarāwui lumashan khami chi, chi thāda chinala ithumli chi tāshungmilāka, iwui ot kasā hili ina chithāda shānkhuiya da, maningakha china ithumwui weapon akha sāda chang, ithumwui, china ngararshapa, kala china mangā khuishapa kaji chi, iva chi hāngngai. Okay. Ningshire, achon, akha ngahānshanlāka, okay. Tangkhul shanaobing hi, arui nana bank li zanghaokida, Tangkhul shanaobing hi banking sector hili kayākha makazang thāda thei. Tangkhul shanaobing vang bank li ot kasā hi chotmei ji leila shanaobing vang. Or khiwui vang ma kayākha mathei ji do, mayarnaona chungmei thāda thei jila sector hili. Kha shanaobing vang, or mayarnaobing vangna bank wuili scope hi kali kahap do, matailāk eina shanaobing vang. Ot kasā hi chotna kha, ai khi kamathāmana ji lei kha scope hi shanaobing vang kayā mashā do. Okay, ot hiva, teolala, reilala, kachot challenges, struggle va leiser sāra da khuiya. Banking sector lila, iwui theikhuiliva, kachungkhala zangngai, thāda achā, thāda kharewui eina yangakhava, kala thāda kachungkhala zangpapamda lei da khuiya. Kala hiva, kachichāwui career choice ngasāhaokida, yang ina comment va chi masāngaimana yangakha, banking sector ithum bank hila ayur kachungkha lei, thāda subject hiva haklāk haowuida kha ina shamlāk eina hāngkapai or iwui theikhuila hānglu jiakha, ithumwui retail banking la leidalei, investment banking la leidalei, da chili ithumwui private sector, private wuila, government wuila, state wuila, da ngatei ngateida leiserhao kida chang bank chili. Ina sāda khaleipa hinava investment banking na chang, banking hina yur akhana, retail banking hina arui ithumwui shimshong leida khalei, pailāk eina theikapai phaptākapai chi chang thāda cash kala customer eina athum service mingarokla azak client, azak theilaga service khamipa chila chang. Kala ithumwui pa hinava customer azak matheila bank eina bank khararchan kasā back office jihaosa chang, retail banking pana front office jihaoli. Chieina hāngsa jiakha, kathāda, hiva kangdalaga kachichāwui career choice sāhaowuida, athumwui interest athishurda kala interest mang maningla ithumwui skill set la darkar sāi na, nawuili khi skill lei, nawuili, nawui areas of interest chi, chiwui athishurda kazat sāhaowuida, iva chithāda hāngmara. Yeah, okay. Ningshire. Nana banking sector li ot sāda lei ringphālāk eina theihaowuida chungmeida rāngasakngai, rāngasakngai jan chi khangkhan. Ningshire. Ai, yeah, ringphālāk eina lei. Okay, great, great. Ina nali ungrāsāga ina achon leiyali, okay, khangkhan sāhaoga ara, ithum shanaobingli, yes, arui financial stability wui importance teomeikha share sāhaira. Kha ara ithum Tangkhul shanaobing eina economy hi, ithum shanaobing eina Tangkhul society li kayākha contribute sādalei, economically. Kala Tangkhul shanaobingna khi kathāda ithumna mathāmeida ithum economy, ithum society hi khui, mathāmeida, kathāda, contribute sāpai apong leisāni khala yang chi achon leiya nawui trend theingai. Ithum kala Tangkhul shanaobing hi economically khi standard kathāda leili do. Example sāda mi kaikhava shanaobing hi ara glamorous sālāk kahai mirin okthuingai thādala theidalei. Kachichāwui income wui athishurda maningla, thāda spending chi lavish sālāk eina kasā thādala theidalei. Kaikhava ya, shimshongli ranu, ayarli ranu, kateo samkaphang chila save mathālāk eina sākhala sā pamda khalei thādala theilākdalei. Khaninina kha, mina yangkharāli hithāda theida khalei hi, Tangkhul shanaona, ara Tangkhul economy hi kathāda kayākhawui level vāshungda contribute sālei do, kathāda mathāmeida sāpai kaji nawui observation teomeikha share sāmilu. Hila, chichāwui lansin hili hithāda singkaphamei, hithāda singkaphamei chi hi kahāng hila pharak tālāka, chiakhava, chichāwui opinion or perspective hila ngateiserhaoda chang, athang ina kahāng thāda, the 10 years ago eina arui hiwui shanaobingwui mangā khavā hi ngatei hānghaoda arava ot mathāmeida kasā, tolopla chungmeida zāpapam ya, thāda otpam hakkhameili sā, income hi chungmeipapam, business apong ranu, thāda hili business kasā, thāda business woman na tarākha leipapamdalei. Eina lansin pa hiva, pheisāva mai singmei kharāhaira, ara economy hi thāda khikha mangā vāmei kharāhaira, ara kathāda mangā vāmeipaira khala kajipa hi, ishi Tangkhulnaoliva, shanao ranu, mayarnao ranu ya, thāda laolāk eina shichin khangai, spend sākhangai hiva, thāda ashili pakkaina ya. Ithumwui thāda lan hi, for example, lupā 100 earn sāakhava, lupā 200 shichin kajipa hi, hiwui hi, ithum sāngaina chi kaji thākha, mai, of course, there's, ina hāng thāda hi katonga wui eina kahāng maningmana, kha thāda in general eina ithumna theikhavāli jiakha, ina hili ot sālaga kasāngkha pamhaira, thāda hili, yeah, ina okthuida khalei mi kateibingli kathei tharan, kaikaina ungkazangli, thāda 20,000 salary zāakhava expenditure hi thāda 40,000 expenditure kasā theiwa ya. Chieina ara, mai ara, for example, ina thāda 20, kaikainava, let's say, lakh 1 zai chao jisang, kha lakh 1 chili spend sā hi lakh 1.5 spend sālu chaolu. Theiakhava, ara chungmeida zāsālala, chungmeida income leisālala, ara savings pa hi maleiakhava, society li support kasā or ithumwui community li support sā chipa hiliva ngazanmeihaoki zala chang. Chieina hipa hiva ina hithāda sālu, hithāda sālu chipa hiva pharak tālāka hāngki jiakhava thāda, thāda shokrāda khalei ithumwui Gen Zs or thāda khanuithotbing shokrada khaleili thāda advice mingaiva, spend sālu, chichāwui lifestyle li karinglaga thāda experience sālu, travel sālu, spend on the food and the clothes, thāda sālu chiva hāngngai khava nana spend sāda khalei hi, nawui income athishurda spend kasā chi important sāi ya, laga thāda ot kasāngkha sālaga after 10 years wui thili still, thāda ngaraichā shonfa kajiwui phipam eina khalei, chi chi ya, chi ara chichāwui economy, chichāwui savings hi masākatheiwui einana da thāda theiya iva. Kha nana zingkum talop mathālāk eina zālaga, zingkum kasāngkha ot sālaga, thāda savings sākhui, kala ina akha kathei akhanava savings la, kali invest sāra kaji makatheila, khavātla kathei thai. Ina corporate sector li ot sāhaokida, thāda ili coach sākhami, tamchithei khami, thāda advice sākhami hila leiya, chithāda ina thāda akha khani maybe thāda investment kasāwuili thāda akha khani theikhami leisāpai chila ina advice sāngai akhanava, invest pheisā hi ithumli haipam khava grow masāzila chang. Ara iwui salary, iwui savings account li thāda haipam shon khava, chi thāda shikachin hi shokhaora, khava grow masāmana chila chieina thāda investment sākhavai chi hilaga, thāda ina, I may not be the best expert, khava thāda CA ngasotnao thālei khava, athumli thāda connect sā or conversation sālaga ngahānkhuilu, machungsālala the few amounts that you invest after, kha ara invest sā hi chikhala, thāda save kasā, save makasā apongla leiwa chang, kaikainava thāda save sālaga sāma return chi after few years return chi, market value athishurda samkaphang lei, kha kaikaina safe zone lei, thāda chi interest pa teomei sāra jipa china, nana after 5 years yolo invest sālaga samphangki jipa hina, save sākhameibing vana interest va teomei shonna, kathā sālala risk makhuingai khava chi option chila khuipaiya, laga thāda invest sāngasakngai, investment kasā, shimvak, thāda shimpam, luipam loksang chila good investment na, ishi Tangkhulnao shanaobingla tarākha losang papam lei, thāda tang hāngkahai thāda shim family wui vang, chichā khalattawui vang, zarvang rābingwui vang, shimlui mathuisang khami tarākha leilei. It's a good investment. Kha other than that, it mathuisangmi, kahai chi shimli mathuisangmi mang maningla ara nana nawui savings li pheisā leilei khava apong kateila invest sāpai, mutual funds thā, ya, safe growth pa chi, chibing chili thāda invest sāpai lei jipa chi hāngngaiya. Chiakha kala, akhanava thāda ithumwui ayarli, shanaorana mayarna hiva thāda katonga vangla sāsāpa jiva, obviously, we're talking about women, but thāda ot sāda khalei hila hāngngailāk kahai ina topic akhana, thāda ina last year la thāda career consultation thā, counseling thā sākhava hila ina thāda advice sāmishonna, kha aja nawui platform hila opportunity hi khuihaoka. Kasāngkha ot sārailaga nawui tax file makasā tarākha theiwa ina Tangkhulnao ngachaili chang, chieina nana nawui tax hi kachāng kachāng kachida tax hi katatda khaleina. Ara income wui athishurda thāda lapse ngavāsāra, salary thāda teomei chungkhamei athishurda tax hi chungmei teomeida mipamei chang. Hili nawui tax katat thuikahaibing hi, shanao, especially shanaobing vangva, number chi hotzak ila matheithura, aruiva kha lakh kayākha eina tangda nawui salary chi hi jiakhava full return sākhuipai lei jina. Ya, hi government, India government athishurda chieina, nana file hi, nawui ITR return hi nana file masākhava, na masamphangki ji. Ya, ajakum hi, ajakum file sāni, ajakum hi, khanaokum hi file masāluipai jila. Ya, chieina kum kum hi, kum kum athishurda file sāki, file sāki ni, chieina hilaga thāda opportunity chi miss masānda na hard work sālāk eina da, makhunlāk eina ot sālaga zingkum akhali nawui katat thuikahai chi, tolop athishurda thāda lakh akha katat thuisāpai, or thingam phangā sāpai, or lakh khani kathum katat thuisāpai chang. Chi chi nana file sākha na chi, nana katat thuikahai katong chi na samphangkhuipai, kha tolop chungkhameibing thāda certain 15 lakhs and above thābingliva, katonga masamphangmana, certain amount return back sāra nawui investment proof chitheiki ya, o iwui expenses katei hi, hi, hi leida, thāda investment proof chi theikhava, kateokha return samkaphang lei kha, most, ishiwui kachunga shanaobing ayarli hili ot sāda khaleibing hilaga, position haklāk kahaili ot sābing hiva teoda lei ya, kha thāda average eina sāda khaleibing hi tarākha leida lei, laga chi chi nana ITR hi file sākhava nana pheisā katat thuikahai, nawui salary li kachāng chāng chi thāda tax katat thuikahai tong hina samphangkhuipai chi hi hāngngai laga thāda income arui CA bingna file sā chichākhala masātheikha thāda iwuila CA masāmimana, lupā 1000, 2000 khuimana, chungda makhuimana. Kaikaiva thāda chitsāngaibingna 5000, 6000 khuisāra chili mavālu, kha thāda lupā 1000, 2000 khuibingli sāmingasaklu, you'll get the money back, chiva chila hāngngai. Makathei tarākha lei chieina thāda share sāngai china. Yeah, yeah. Ningshira chonla ya, na hi pheisā kachungkha save sāhaimara, savings apong kachungkha theida lei na hi share sāmida khalei chi ningshi ringphai. Ithum kachungkha exposure or ithum hithāda guidance makhamiwui vang eina, exposure makhaleiwui vang eina ithum save sāranli masākakhui, or kala ithumna sāran vāran Indian wui law mathāda makatheiwui vang masākhuila kachungkha leilei, aruina share sāmikahai chiwui vang kachungkha ringphai ningshi. Aruina na zatda khalei hi, arui beauty line li zatda leihaokida ithum shanaowui vangva chālāk kahai thāda thei, kachichākhala thāla hila sāda leihaokida, eina nawui career hi, shanaobing vang hiwui career hili zatkha scope hi kali kashā, mashāda leido, kali kahakdo chila teomeikha kha share sāngasakngai thā china ithum shanaobing hi kachungkha sāngailaga masākathei or apong chi shongfa direction makathei vang einala masākhuila leida leiya. Chieina nala hiwui line li sāngkazat rākhuida nana theimeithuida leira, ishi Tangkhulwuili hiwui experience and scope hi kathādo chi teomeikha share sāmilākalu. Okay. Ithum shanaobingwui vangva thāda beauty industry hiliva ithum vangva rocket science maningmana yang, thaklāk eina pick up sākapai, thaklāk eina tamkhuikapai career akhana. Kala arui arui chang hi thāda beauty industry hi bloom sālaga leida leihaokida opportunity tarākha leiya. Thāda mangā vālāk eina financially la secure sāeina sākapai job akhana, career akhana. Kha chithā ngaseng seng haowa da, hili beauty industry hili rākazang katonga, makeup artist khawon katonga, ya, or hairstylist runo thāda hili rākazang katonga hi career li bloom sāra kajiwui guarantee va maleimana. Chiakhava nana athang chāna ot kateo run kahak run challenges leisāra ya. Yana hilila kha thāda ot tamkakhuipa hili pai chi sālala, ot kasā execute kasāpa hi, execute sāpa hi kala mangā vākhangasakpa hiva, it takes a lot of hard work. Hard work kajipa hi kala consistency hi important sānaiwo. Chieina tamkhuiya sālala, thāda o iva 2 months course or 6 months course or hiwui, chiwui academy eina chiwui eina tamkhuiya chi sālala, consistency malei or ot sāpokhaira chi sālala consistency maleiakhava, thāda mangā vāki kaji hi chākha thāda mavārarmana. Plus, ngachang kakāwui otnawo hi ya. Mai ot katonga hi ngachang kakāwui sāra, khava especially thāda iwui experience eina hānglu ngachang kakāwui career lāka. For example, iva thāda among Tangkhuls, thāda one of the first to be in this industry, iwui career haokaphok thāda ina athang hāng zingkum 16, ara 17 zatda khaleina ya. Hili thāda haophok khareli zanghaoda hiwui eina thāda ina ladder up kasā hi thāda experience hi, exposure tarākhali samphanghaira arui hi ya, from movies to theatre to fashion weeks to thāda bridals, editorials, India kala i arui India lila, international la, khanili ot sāda khaleina. Plus thāda arui India wui Pearl Academy chila guest faculty sāda lei, ashiwui students bingla tamchithei lei. India wuili thāda khikha academy recognize sākahai, renown sākahai institute akhana. The exposure hi iva tarākha samphanghai yang hi, chieina ara, for example, let's say i editorial shoot akha vāra jihaosa ya. Chikha editorial shoot sāra chi hi, let's say Bazaar magazine eina, Vogue magazine eina jihaosa. Call time hi ngathorshong pung thāda 4, 5, 6. Always early in the morning, ya. Ngathor tak china hi, especially me, iva morning person maning kathā china. Ngazin vak hiva katonga sāngaizar, katonga lairik kapā khi khiruna da, as a kid. Ngathor hi lairik lam pāngaimana, ngazin vak hi lairik pāmei iva ya. Ngathor chi, ngathor thak thak thui hi, thāda iwui vang chotna china. Kha, chieina ngachang makākha vang ngathor thak hi iwui ot hi miss sāki jila ya. Chieina work call hi thāda pung 5wui, pung 6wui jiakhava, ngachang makākha chi mathuirakhava, no ot hi flop tāhaila ya. Chi iwui career li Chaka show up masāakhava, sāshoiki jila. Likewise, bridal runo, shakazā sākhami wedding, bride bing makeup sākhami chi hilaga, iva South Indian li tarākha sāya, ishi thāda, ishi family, ishi zarpangra, Chennai wui eina rākahaokida, iwui clients bing hi South li tarākha lei. Athumwui shakazā hi ngathor shong pung 6li shakazā jila. Like, ithumva, ithumwui shakazā hi pung 10, pung 9, 10, 11li shakazā jila chang. Athum ngathor pung 6li shakazāna. 6:30 hi ashiwui standard na hi. Chihaokida ready sāphok hi pung 3li ready sāphokla ya. Makeup, hair tong hi. Thākha pung 3li i venue vāta kaji hi shimwui eina pung 2li shokla. Pingaimeithui kaji atamli kashokdala ya. Chieina hi ngachang makāakhava hila kachot akha chang. Thāda ot sāla. Plus, ara hina china wedding wui akha editorial li. Let's say fashion week ya. Ina aruirui hi Paris, Milan, London Fashion Week li i, thāda India wui eina, one of the, kathāda thāda imang kaji theilei, India wui eina kazat mi tarākha, tarākha maningla katheila matheipapamna. So, prestigious sāmeithui kaji, okathuiwui hakmeithui kaji Fashion Week hikathāli kazat hilaga ngachang makāakha upai maleimana. Khiwuivang khala jiakha ithum Fashion Week hi 9 AM wui show na jiakhava ithumna pung 6 thāthāli, pung 6 thāthāli call time na ya. Thākha pung 5 thāwui eina da shim hotel wui eina da shokhaina jila. So, laga chi pung vālaga makeup sāmiva makup jila. So first show kuphaikha second show is in the afternoon. Last show is in the evening. Thangkhali show kathum minimum leishona. Chieina ngayā hi pung 11 thāli vākup jila. Iwui hotel hāngkhaung, phazākhuilaga hāngkhaungva pung 12 tāhaila. Laga next day hi marakhali, sometimes it's afternoon show, so pung 9, 10li thui. Marakhali next day hi morning show sāluiakhava pung 12li ung hi, ungngai maungpimana. Obviously, iwui thāda ungsāmathā, ungravaikhui hi sālaga iwui brush ina singkahaibing hi katonga ungsāmathā fu jina ya, hygiene wui vang. Chi katonga ungsātāra, kaikaiva ithumwui thāda cleanser lei chieina ungsātāra, akhama vang chi thuisā ungsāmathā sāluiphara. Eina hi thāda in detail hāngda khaleipava, kaikainava thāda iwui, oh, looks very fancy yang, I traveled to Paris, i Paris li zingkum akhali khanishi vāya. Beginning of the year, end of the year, sometimes in the middle of the year, thāda zingkum akhali kathumshi or two to three times hi travel sāya, Milan li two times or thāda ayar katei kateili thāda chi zachon chi, makeup sākazat chi mina, laga ina makeup sāmi zatda khaleibing hi laga, influencer bing, celebrity bing or model bing kaphao phaobing mang ya. Fancy sāna thei jilang, chieina ayarliva thāda national tarākhana achonnana sāda khalei hi ila sāngai, hi sāngai, sāngai chieina, okay, fine, ila mi tarākhali katom mingaiya, katomla katom mipapamma, thāda hi metro cities li leida khaleibing, ot, thāda ina apong phāmi ot sāda khalei tarākha leipamma. Ara, athang ngachangkao chieina hanungmeiakhava, ina akha khani hi ara makeup tamkhuira hi sāra chi sāra otla da company li zingkum akha khani hiva, I always recommend to work with a brand, chili nawui master sākhui jina skill hi ya, chieina da company li zingkum akha khanila ot sākhuira. Ara chieina kathā mangā vāura, next, what's the next step? Chipa hi, exposure hi, platform matengteili exposure hi samphangkhava, experience leimei, experience leimei, exposure leimeiakha minala nali recognize sāmei, da minala nali book sāra, nawui, chithāda, nawui income sā generate sāra. Ngathor shong thor tak ta, kha thākhai or thāda, if it's gonna be long day, ina ot khami ngavai, thāda naoshingbingli ya, hili, hokhavā chitharan, kaikai ngachang makathuda, iva za mathuingaimana, ya khama mathuirarmara, o ya zava chothaowa, marāngaithu, ya za wuk makayhaowa, thaowa, thaowa, thāda ngachangshilaga pamkahaibing hina career apongli slow sāmeipapamhaowa, ya. Ina thāda, aja rālu, chi rāvālu, chili ot lei, chi rāi, chi chotla machotla, thāda makhunlāk eina rā, ngathor tak sāranu, or long day sāranu, thāda marakhali ithum, 8 hours job chi ina office li pamthang hi 8 hours na ya. Thāda 9 to 5 hi i office kāthangna. Pa kha office makāla i field li vāthang hiva 8 hours mangvamna. Sometimes it's 10 hours, 15 hours, 16 hours. Thāda kasāngkha chi, of course, break in between, but thāda kasāngkha long hours na chi. Sāngailāk eina iva tamkhuingaida thāda consistent leilāk eina or ngachangkalāk eina kazatbing hina career hi haophok ngasengseng sālala chibing china mangā vāmeikhar jitla. Ya, or huimeida haophok sāla chi 1 year experience mang sāla athum pāna thakmeikharra theihaowa chila, chieina ngachangkai hila darkar sānaiwo, plus thāda ot kasāli consistent sā hi ya, chi darkar sānai, of course, thāda Vareshi akha sāhaoda Vareli polaga, atam kachida thāda awui sokhami polaga kasā chila, that's always our priority. Ina thāda ot haokaphok, sākaphok eina ina Vareli polaga, ina seihā sāsang, ina phaningunga, ina ot sāphok atam ina seihā sāsangkahaibing hi ngalāngda masamphangmaneiwo ya. Kha thāda ara yangrāman chieina, oh, I've got all the, thāda ina checklist sākhava, ina hi poi, ina hi poi, poi chi hila samphang, samphang papamei chieina, career pongla mangāvāngaimei, thāda especially ishi Tangkhul shanaobingli hāngngainava consistency ya, patience ya, thāda patience kala ngachang kakā chiva hi, chi hāngngai chieina, especially iwui field katei katei or career apong kateiliva, chā matheikhui iwui career apong hiliva, chi darkar sānai chi hāngngai. Okay. Ningshira chonla ya, ithumna mathei kasā kachungkha nana share sāmihaira. Ringphānai, very enlightening. Kala ithum society la darkar sāi da khui athang ina, mi kachungkhana matheisāthuki da teomeikha naniwui designation mahāngmikahaina kha Tangkhulnaobing ishi yangda khaleibing. Aja ishi guest khani kapai mi maningna nina position li pamda khalei, Tangkhulnaobingna mavāzarang chili pamda khaleina. Chieina mi kaikhana yangvākha athumwui aniwui position hi packet eina samphanghai thāda phaningpai mi kaikhana kha anila, through thick and thin thāda athumla hard work wui vang eina athum hotkhanāwui vang eina hithāda pamda khaleina. Chieina ara chonla yana detail eina hāngmida khalei chi kachikathāwui vangva inspiration ngasāra. Hithāda career chi ningsanglāk eina va khuida leikhava, hi important sāi. Ishi Tangkhulnao kachungkha ayarli ot sāzatda khalei, ungkazang chi horzak shokkat sākahai kachungkha thei, kala ithum discipline makhaleiwui vang eina ithum mangāla makhavāla thāda thei. Kha naniwui, nanina example khamathā set sāmikahaina aja ithumwui vangva, nanina position pamda khalei ringphai. Ishi ithum chānphai sākha, atamla kachungkha sangkhavai hāngkhangai kahāng hili thāda vāmānkahaina, chieina ara kupsangmānkhavaila sāhaora. Chieina ara ina closing remark li ngarumthālaga kupsangpaimei khavai thāda request sāngai khare sāda chon, chānsāna khuimiranu, arui chili teomeimeiva relate sāhaira kha thāla ishi Tangkhul shanaobing hi, iwui theikakhuili ithumwui potentials kachungkha leida theikhui, ithumli talent, ithumli skill leida khalei kachungkhana. Kha ithum hi marakkhali apamna langsāpaiya, or ithum khalattana langsāpaiya, platform avenues kateona langsāpai, kha ithumwui skill, ithumwui fullest potential eina ithumwui mashichinkhuila, ithumwui human resource hila kha shimānda khalei thāda thei. Chieina nawui theikakhuili, ithum shanaobing hina khi sākhava, kathāda khi mamei sākha ithum potential li fullest, khikhala shichinkhuilaga, shanaobing hi ringphākhamei leiyākhamei mirin chi okthuipaira do, mipā chi mathālāk eina, resourceful sālāk eina, successful sālāk eina okthuipaira do, chili base sālaga, na closing remark hi khamimilo. Okay, ningshire question chiwui vang. Career choose kasāli jaosei chang, career choose kasā kala ithum kathāda skillful sāmeira, ithum leida khalei potential leida khalei chi kathāda sāra khalei jiakha, iwui theikakhuili hānglu jiakha area of interest hi kathei phāya, khare sāda chang, nana kachikathā area li interest leilākda lei, kala nana khi kahaolākda lei, na khi ningchānglākda lei do kaji chi khalatta khangahān phāya. Kakhaneli nawui skill set hi, na hi, kachikathā area li sāthei, nawui skill set li thāda potential leiphalung kaji chang thāda, or kala nawuili strength eina weakness hi kathei phāya. Na kachili teokha ngazanda lei, na kachili teokha na sāpaimeiki chi, sātheimeiki chi, chi khalei chi. Chieina interest, area of interest, kala skills, laga nawui strength eina weakness hi theilaga, chiwui athishurda plan sālaga, plan B la leilaga, mangā kakhui chi, or decision kakhui chi, iwui vangva chi helpful sālāka, decisive la sāmeiya da khuiya. Chimang maningla, ithumwui alungli iwui thāda theikhuiya khaleiva, katongana thāda career choose kasā hili fashion thāda trend thāda onthuikahai akha thāda thei chileng chang thāda cafe shokha shothuiserrao, thrift li zatkha zatthuiserrao, or baking li zatkha chili zatthuiserrao da chang kha thāda ithumwui scope hi ngashilāk eina or limited sālāk eina explore masāngasakngaimana kajiva. Mai mi akhana flight attendant sāhaowa da ithum katonga sākapai maningmana yang, mi akhana overseas li ot vāsāhaowa da ithum katonga sākapai maningmana kha, nawui kachangkhat interest chi kaji lei do, nana hi ningchāng jiakha na khi target set sāra do, nawui vision mission chi kali lei do kaji chi, chi kapangkhui kahai chitharanva ithum ringphāmei kharare, nawui, na hi ningchāng kaji thihaomo china na hiva athishurda kha ithumwui khar chānjam liak leiva ot kachichā ot leiakha ot ngamakhun thuiserhaowa chi thāda yang chieina, na hi sākhavai na hi ningchānga jilaga na chi athishurda hotnā mamānlaga ngakhun khuimānlaga sāda, lada leihaowa, ina ot kasāli iwui seihā akha leiwa, thāda iwui seihā pa hiva, thāda kaikhali maningmana sālapai kha iwui vang hi zat chili yang ina seihā kasā hi, as ithum hiva, mayarnao kachungkhali, ayar mi kachungkhali competitive sālāk kahai okthotli, okthuili zanghaokida ithum hi athumna phangā ngarānkha ithum hi tharā chāda phangā henmeida hotnāki chiwui situation li chang ithum hi chieina ina Vareli seihā sā chieina, Varivara iwui kashap hotnāra kha ili i kazat zat pamli iwui azak hi lumshat khavai iwui azak sangmilu da seihā sā chieina. Chithākha iva chimang nei khangatei khutlai maleithura ina thāda seihāla sāpapam chieina kha iwui vangva chi thāda Varena langchon khami thādala shānkhui kachang chili yang chieina. Marakli ot kasāli ya thāda Tangkhulnao amei akha chon akha mazangsā kapai chang ya thāda ithumva ningchuk, ithumwui ningphanin hi kachichā ram tui, Tangkhul tuina machukhaoma chang chieina, athumva shapshi tuina machukhaida, athumwui tui khamatui, athumwui delivery li khikhi ranu, athumva advance sāmei kharao, theimei kharao, ithumva thāda, ithum hi thāda hotkhanā pa hi maningakha ithumva chances chi teomeikha teomeihaokida chieina ithum hi suita kahai pa maningla iwui masākathuk pa chi, chi pa china ili motivate sālaga, ta ana sāshapkha ila khiwui vang ina masāshapki to da china ili motivate sālaga, i khalatta inspire sālaga chang thāda push chi, thāda leilaga chi decision kakhui chi, career choose li, career choose kasāli thāda helpful sālāka da khuiya. Iwui keynote kupkasangli, khanuithot kachungkhali, Tangkhulnao, ithum shanaobing matailāk eina ithum hi Mother Teresa thāda, yang, Malala long thāda, or Oprah long thāda, machikatar sālapaiya, ming mazat sālapaiya, ithum athumwui chakham chi akha machukma, rar sālapaiya, kha ithumna sāda khalei hi kateolapai, khaklapai, shuk shuk sāngaroklaga, ithum hi candlestick akha kathā thāda, horda khalei nana, nawui mathangli leida khalei pa chili hormishanlaga, nana ali mei chi chuingasaklaga, avuvu hormaron, hormaron chi ithum hi horchānmihaora. Chieina Tangkhul society li, or ithum society li, ithum chi thāda inspire sāmingaroksa, ithum thāda motivate sāmingaroksa, kaji chi hāngngai. Okay. Okay. Ningshira, Achonchān sir, yes. Add sāngai leikhala, sāpai fure ya. Thāda chimne vai. Okay, okay. Ningshinaira, concluding remark zangthālaga ithum Tangkhulnaobingna sākhami chungkha hāngmira. Ningshi kachangkhat valuable sālāka. Achonla Yananla, khanao sāda, arui ithum Tangkhulnaobing, athang danla teomeikhala kahai, kha arui paiva general sāda, ithum kathāda, ithumwui potential leida khalei, shanaobing ithum potential leida khalei hi mathāmeida shichinlaga, ithum haksang reisang khavai, individually or as a society, hi sākha haksang reisangra do chili base sālaga, no concluding remarks sāda khamimilo. Ina katongali hāngkhangai akhanava, ishi Tangkhul shanaowui potential khalei tarākha ngazek taira ya, potential tarākha leipam lei kala mangā pamei khavai kajipa hi, ot, wherever you are, thāda ot kateoranu kahakranu, wherever you are, ot ningsang eina kasā kala iwui hi teowa, ya, machila. Ningsang eina sākha mangāpai kala iwui hi hakka da mathemrekla humble sālāk eina ya, kasā chi sāngasakngaiya, kala thāda katom hi khangarok, akha eina akha katom hi khangarok, kala specially, ina hāngngailāk kahai akhana, nawui vang kannā kapai leiakhava, don't be afraid, don't be shy, or don't feel small to reach out. Ya, nawui eina theikhuipai, oh, ina Chānsāwui eina hi, thāda banking maramli theingai khi lei jiakhava, ali reach out sālaga nali ngahānkhangai, don't be afraid, ishi ina thāda theikhui akhanava, reach out sāngarok, ngahānkhangarok, nawui hi kathādo, kathādo, ina hithākha kathāda phāmeipaira kaji ya, or iwui apong hili, iwui same career lapai, or different career lapai, or thāda sector ngatei lapai, wherever, thāda ina iwui vang kannā kapai leiakhava mipa hili ngahānla themsuila mathemsuila Tangkhulnao sāda chang, thāda reach out sālaga achon, aktuiva or thāda nawui eina i hi maram hi theingai, hiwui apong hi kathāra do, kathāra do kaji. Thāda reach out sākha khangahān chipa hi ngahānngasakngainaiya. Sā chithākhava, thāda iwui theikakhui akha chila theikhui khani kathum ngarumsangra chang, ayan, oh, ina hiwui eina stuck sāsālu, hi eina ina mangā vāmeipairamo kaji hi, hila thāda theikhuipai chila yang chieina thāda marakhaliva ili, as achonali mangahānlengthuda phone masālāk china, thāda mangahānleng ya. Ye, thāda lei chila chi masā hesitate kasā chi tharan, nawui thāda chichāwui tākhanar ni jaole yang makhangahān chitharan chieina, thāda, khanuithotbing runo, or thāda ithum ngasotnaobing runo, ishi Tangkhulnao shanao katonga, thāda general sālāk eina, theingai khalei chila da, as ina hinghan kha ili thāda mangmanai da khuihaoni kaji maphaningsakngaimana. Thāda or as hinghan kaji vai shivai da maphaningsakngaimana. Ishi Tangkhul shanao akha eina akha katom yangrok thāda nawui kathei chila share sā, iwui katheila share sā thāda reach out sāngarok ngasakngai kajipa chi, hāngngai. Okay. All right. Ningshinaire. Aja, chon khani nanina rāzanglaga, ithum Tangkhulnaobingna theikharan, theikhangai kachungkha naniwui personal experience zangzangkha share rāsāmi vang ningshina ko, kala aja International Women's Day khamayon hi iwui vang nani eina ngarumkha mayon kahaina hi. Ena nanili ngarumkha khamayon hi iwui vang, very beneficial ina, i zangzangda iwui personally iwui vangla kachungkha theishingkhuira ishi, episode hi yangmida khalei kachungkhala kannakakhui samphanghaira da shitsanga. Ningshinaira nanili, nani kazat kachida, thāda ithum katongkha vang inspiration akha ngasāchinglu chi hāngngaiya kala nathum kathā leikasāwui vang ithum maikaiya, nathum, naniwui career mangā vāmeiranu kala nanimang machila ithum khanuithot kachungkha semra kaji shitkasang kachihānla leiya. Ithum Tangkhul shanaobing, mangā nathum mangā vāda khalei thāda kachungkha vāranu chila hāngngailuishit je, ningshi kachangkhat haira. Ithum, hikathā ringkaphā chānphai, next episode lila sāluishit khavai chi sāphasei chi hāngga ningshi chi hāngluishitda leiya. Kala ishi aja yarui, rāyangngarum kahai saikoralila ningshi kachangkhat haira. Aja International Women's Day hili ngarumlaga ithumna shanaobingwui, ithum Tangkhul shanaobingwui maramli kachungkha chānphai sāngarumhaira. Ningshi kachangkhat haira. Aja ithumna chānphai kasā hili mi kachungkhana, ya, theikakhui ngateingarok serda leira kha iwui shānkakhuiliva aja positive sālāk eina theishingkhui hairala da shitsanga. Marampava aja share rāsākahai hi ithum matailāk eina Tangkhul shanaobing vangva phaikar mathāmeida, phaikar hakmeida karkhuipaiya akha ngasāda leiya. Valuable sālāk kahaiya information kachungkha share sāmihaira, opinion la share sāmihaira. Ithum matailāk eina Tangkhul khanuithot shanaobing ithum career mangā vāsei jiakhava ithum discipline leida ngachang leimei, ngachang kāmeida ithum hotnarali chi matailāk eina chi shānkhuida lei. Kala khamataiya akhanala ithum hi potential leilākda lei ko shanaobing hi kha ithum, hotkhana chi leiakhava mangā vāmeira. Ithum arui arui mangā vāhaira, kha chili mangā vāmeipaida leifaya kaji chi leida leiya. Chayur kachungkha ithum Tangkhul shanaobingli ngachān kāya, ngachān rāya, ithumli sākashapla leipapamhaokida. Chieina chi masuitahaisei chi shanaobingli request sākhangaina. Ithum Tangkhul mayarnaobing kachungkhanala nathumlila ningshiko, appreciate sāko, nathumna Tangkhul society li kachungkha contribute sāmiya, ithumwui, okathui rum, rampan rumda khalei saikora hili Tangkhul shanaobing contribution zanglāka. Please continue to do so. Mathāmeida, ithum otsak ngarumlaga cooperate sāngarok kha shanao mayarnao healthy competitions la leisei, manur ngaharngarokla ya mathāmeida ithum encourage sāngaroklaga, ithum uplift sāngaroklaga, ithum society akha sāda ringphālāk eina okthui ngarumsei, Tangkhul shanaobing pāngli kachungkha leida khaleina, ithum Tangkhul yur akha sāda haksang reisangsei jiakhava. Chieina hikathā, tanja hi khuilaga, nathumnala ara ot mangā vāmeiki chili matailāk eina aja special guest rāzangda khalei achon khanilila, please reach out to them in any kind of thāda nathumwui, ot kasāli ya career wuili ranu, nathumwui matailāk eina, investment li ranu, right person bingna hibing hi kala athumna zatda khalei thāda ithum Tangkhul shanao chungmeidala produce sāranu chi hila hāngngai. Tangkhul shanaobing haksang, reisangmeilu, nathum katongli ningshi haira ko, next episode li samphang serluishitsei, mangphāmi sersei.